Duh, Pak polisi ngejar aku lagi, mana jalan buntu, aku sembunyi ah. Ngang. Woi, tunggu kau. Sementara itu, ada Pak polisi. Penjahat ya, tadi aku melihat wanita misterius. Dia itu larinya ke sana kalau nggak salah. Dia itu sembunyi apa itu dalam tong sampah yang baru dibuang sampahnya. Yang itu warnanya kuning. Ya, yang sampai tempat duduk kosong itu. Ya, sama-sama. Aku pergi dulu ya, Pak polisi. Dadah. Waktunya cari si penjahat.